Kulo niku ngaji niki kulo niati. Kulo ndak pernah ngaji di sini ndak sania. Terus kulo niku nate teng raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali kayak. Ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang ya kalau baca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros ku naman sing apik. Jadi misale kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku ngarep dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ro alif ya. Alladzi tarrasta bi jamali aqwan. Terus kula niku seneng banget mek selawat. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku yo ora roh pokoke roh iku mau lapat tarrasta bi jamali aqwan. Terus kalau ngalami usul ini terus kalau nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhilul muta'allim. Kenapa fadhilul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat di raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya apa namanya? Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman aw muta'alliman wa ma waladu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Terus laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Aw muta'alliman ta orang nopo? Belajar. Terus wama walahu, ya atau yang menopang alim dan terus kula niku keluar dari raudhah terus nulis teng dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhilul alim wal muta'allim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatin mang saya usul betul mang. Artinya usul ngeten ya. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik itu kok ora elek. Elek maknane. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora untuk izin. Karena lafadz apik itu kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran itu gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin itu pelanggan ning Hollywood atau ning Sarkem pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Kali Rugen ketua copet, anak gue sing setor untuk akeh jenenge anak buah, apik. Sing ra setor, elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andai kan tidak ada ilmu syariat, andai kan tidak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan orang. Pokoknya zina itu elek, copet itu elek. Orang-orang pikiran sing tok itu apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekaliannya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nama manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pengira. Boros Singapura bersih kaya apa pengelem. Kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu udah kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini.
nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono barang, ngono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhihi Madinah mal'unah. Iki kota dilaknat wong kok ora ono sing apa sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda. Langsung beda semua. Bahkan Anda enggak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib, baik. Menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setorake darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan. Sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au mutalim. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang tua itu orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo oleh hukum dunia ini. Jadi misalnya kayak wong alim meskipun kadang-kadang ya betul-betul Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir benen rokok selawat. Ya sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kula nu roh tenan mboten jare roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil qiyamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng mbek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten rapati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina. Niku tugase goreng babi. Nak akad kan ketero anak teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula nu kok kerja teng tiyang kabeh. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Nanti cek biasa soalé mau najis kok. Tapi nak ngetero anak itu ngejum tuh nangis tenan. Kalau ini cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dilingno rido wek kafir. Kafir itu tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti ki cek Islam tenan cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajine kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medhit bisa nus ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksud? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dekne ora tau tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang enggak punya ilmu Islam. Kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dekne bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Pertontonan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam wis pokoke angger kafir yo. Malah aku dikonco jenis Ibrahim. Nah ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke maksud iku jenenge kafir. Lah piye nek darane Kristen tak Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha nang Quran ora ana. Sing ana Nasrani Yahudi. Jadi aku mau tenan. Jadi aku mau. Darane Kristen iku Kristen atau Buddha itu mau. Dekne darane iku aku Islam. Mergo dekne butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku jek urip. Ora mati-mati jek urip iki sering jalan dengan kuwi. Cek protes ya, oleh kudinan wong alim kok malah mulai muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatiknya dek. Artinya kayak saya kira, kenapa Rasulullah itu terus tabi jamalihim akbar. Ini penting kalau aturakan. Terus kalau yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu bikoptil ulama. Nanti ulama yang diambil sama. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhala. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa
Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor agak buan, wae pengiran deh. Soalnya sengono buan, wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Memangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pengiran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah. Nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Engko sing lindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Lah Singapura mau melok korupsi, nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lalu gua mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik. Di kafir ta Islam ora wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudu wali, tapi nek wali iku ora kudu wali. Imam Syafi'i wali iku tukang kayu sabar ngene dadi wali. Nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malail a'la, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang utawa teng pundi mawon. Teng Demak. Oh, wong ora sujud itu ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung nyata. Ya iki alasannya pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo ana sing ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan tuh. Ketika pangeran aku ndelok bumi itu apa tak nanti kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketika Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafadzkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafadzkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan dunia. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti, masa mending berdua buat teman-teman. Lah orang alim seperti ini mesti para pengiran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam utawa ndongakno toko kasil lho. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif ku gak seneng. Lah nek wali terkenal sing sowan agama mesti rapati ngalim tak jamin. Wali alim ngamuk sih, menang kalah aku ngamuk sih. Misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam templek tetep ae ngamuk deh. Pejabat sing bener ramar-aruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah serah bakal baleni ya bakal. Nggih rene Abu Hanifah ngoten sowan pejabat wong nggo suraton min darahim sak kepok dhuwit dirham bisa. Atau dinar emas. Wong pun miliatan. Kok dapat pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulai. Mboten mergo niat tak kene jenengan, tapi aku wis sumpah ra nampa go mulai mari repot. Awali gak jalur wong alim kan alhamdulillah rezeki kok pangeran wae. Parah. Solane wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes, mau. Tapi wong alim ora wali wae. Wong alim ora kekasih pangeran. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'allim. Kecuali orang alim dan orang yang nopo.
Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah tidak ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu, itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing stop. Lo lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham gitu? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada